Exa sishana dala ngifunana nawe wena yini inkinga yakho khuluma nawe yini inkinga yakho yakufonela bamba ifoni yakusemesela awuphenduli incingo zami yini inkinga yakho wena ngikunikeza imali ukuthi impilo yakho ike icace ike ibonakala kodwa wena ayikho nekusongenzela yona emva kolokhu ugcwele yonke indawo uyayiphilela wena wenza yonke lento uyithandayo yini inkinga yakho wazi kufanele ngiyiqede lento le yabo mina nawe kuphelile yazi kuphelile mina ngathi ngihlaphula ngempama ngokwena sinayi ngithandile ngabonisa uthando yiyo lento ongibonisa yona nxahamani